Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 19 di maart, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, avion di Delta Airlines a haci aterisahe di emergencia despues cu motor number uno a los varios tiro y piloto a indica mesora na aeropuerto di Aruba di un fayo. Ademas, publico grandi y patriotico a asisti pa loke ta trata e manifestacion cultural como tambe na e acto protocolario riba 18 di maart na Plaza Betico Croes. Nos tin un compilacion di ambos evento. Tambe, hopi actividad rond di Aruba en conexion cu 18 di maart. Aruba orguyosamente a celebra Dia di Himno y Bandera den tur districto y tur bario. Y den deporte, campeonato di volleyball a continua den fin di siman, caminda varios team di U5 te cu U19 a participa y asina haci e wega mas competitivo. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe den un seccion di suceso awe den oranan di atardi. Capitan di avion Delta Airlines cu a sali for di Aruba direccion Atlanta a haci un aterisahe di emergencia despues cu motor number 1 a los varios tiro y despues a bay den estado di fayo. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tabata na e sitio na momento cu e avion a aterisia. E tin e siguiente detayenan. Djamars den oranan di 4:20 di atardi, e avion di Delta Airlines a lanta su vuelo for di Aruba direccion pa Atlanta, na Merca, pero pasando riba nos isla bayendo direccion nort, e motor number 1 a los varios tiro. Mesora hendenan na tera a bati alarma na 911 indicando cu e avion a explota, pero en realidad tabata e motor. E capitan a contacta toren di biaha y a informa di e situacion. Na mes momento e capitan a keda dal algun buelta pa bou di Aruba. Un total di 175 persona a bordo di e vuelo aki. Pa 5:10 di atardi e avion di Delta a logra di aterisa sin ningun problema y aki bomberonan a yega cerca di e avion pa keda standby pa cualkier situacion. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Aruba, orguyo di nos tur. Henter e comunidad di Aruba tabata di celebracion en cuadra cu e Dia di Himno y Bandera. E dia aki ta uno special pa nos Arubianonan. Esaki ta e dia cu nos ta celebra y duna honor na nos bandera y himno. Y manera custumber a tuma lugar e manifestacion cultural riba Plaza Libertador Betico Croes y siguiente dia a tuma lugar e acto protocolar riba e fecha nacional di Aruba su himno y bandera, 18 di maart. Nos di Telenoticia a compila algun di e mihor momentonan pa loke ta trata e dos eventonan aki den cuadro di e celebracion di Aruba su himno y bandera. Atardi Aruba ta bunita, ora cu solo ta baha, ora tur parhanan ta canta feliz, prome cu nan bay sosega. Atardi para cante playa, gozo ta yena nos alma, ta manera e isla ta halo rosea pe yama e dia ayo. Pero atardi ta metin tristeza, ora e dia ta yega su fin. bayendo y jamás nos po volve mire. Pero tarde también tin tristeza, ore día ta llega su fin. Ta manera un parte de nos ta bayendo y jamás nos po volve mire. A tarde, Aruba ta bonita, ora ko solo tabaja, ora tu parjanang ta canta feliz, prome unambay sosega. A tarde para cante playa, gozo ta llena nos alma, ta manera e isla tajalo rosella peyama e día ayo. Pero tarde también tristeza, ore día ta llega su fin. Ta manera un parte de nos ta bayendo y jamás nos po volve mire. Pero tarde también tristeza. Awe nos ta recorda cu 48 aña pasa, pa prome biaha, nos bandera a wordo hisa den Stadion Guillermo Prospero Trinidad, e tempo conoci como Wilhelmina Stadion. Y mesora despues nos himno a wordo toca pa prome biaha. Permitimi bay un tiki den historia. 48 aña pasa, na aña 1976, ora gobierno insular di Aruba a tuma e decision cu dia 18 di maart ta bira nos dia nacional, esta nos dia di nos himno y nos bandera. Pasobra Betico Croes, den feliz memoria, den cuadro di su vision pa concretisa e deseo di nos pueblo, a mira den introduccion di himno y bandera simbolo importante y determinante pa logra trece union di nos pueblo. Un union cu a fortifica mediante pensamento cu tur esnan cu a nace aki y tambe esnan cu no a nace aki, pero a haci di Aruba nan hogar, ta Arubiano. Y pasobra un pais sin su bandera y sin su himno, ta un pais sin destino. Y den e cuadro aki, un comision di himno a ser institui na januari di aña 1976, cu tarea pa conseha gobierno si mester a haci e cancion popular Aruba Dushi Tera e himno nacional di Aruba. E cancion aki, di Padu Lampe y cu composicion di Rufo Wever, tabata hopi popular caba na Aruba desde añanan 50. Gobierno Insular di Aruba a institui tambe un comision di bandera, cu e tarea pa organisa un concurso den pueblo pa un diseño di nos bandera. A drenta no menos cu 693 proposicion. Y di esaki, e comision a propone na Eilandsraad nos bandera cu e colornan blauw, e color di lama y di cielo, dos strepi geel, colornan di oro, di aloe, di industria y di turismo. Mas ariba un strea cora di cuatro punta, e cora pa e sanger di indjan y e cuatro puntanan pa e cuatro idiomanan cu nos ta papia, entre otro, cu un rand blanco rond di e strea cu ta nos playanan bunita. Y riba 16 di maart 1976, Eilandsraad a aproba Aruba Dushi Tera como nos himno oficial di Aruba y a aproba e diseño di e bandera oficial tambe. Y dos dia despues, esta 18 di maart 1976, e acto oficial a tuma lugar caminda a proclama oficialmente nos himno y bandera y esaki den presencia di miles di ciudadanonan. Awe, riba nos Dia Nacional, ban reconfirma nos compromiso pa sigui traha den union pa realisa e obhetivo y causanan noble pa nos dushi Aruba. Mi kier gradici Comision Celebracion Dia Nacional y colega Minister di Cultura Xiomara Maduro pa organisa e evento cultural di ayera anochi, manera m'a bisa di kita sombre, y e acto protocolar di awe mainta y tur esnan cu a y ta haci e celebracion aki un exito. Pueblo di Aruba, ban celebra awe den grandi nos Dia Nacional. Hisa bo bandera cu orguyo, pasobra awe nos ta un pais autonomo den Reino Hulandes cu nos propio simbolonan di union y libertad. Pabien, pueblo di Aruba, cu nos gran dia y cu nos Dios Tata Todopoderoso sigui bendiciona nos dushi pais Aruba. Masha danki. Y Telenoticia no a alcansa pa compila e desfile di tur e gruponan cu a tuma lugar den e acto protocolar di 18 di maart, pero nos a haci'e mas facil pa yega na dje mesora si bo kier wak bo grupo den e desfile. Si bo wak riba pantaya tin un QR code y esey por scan y lo hiba bo directamente pa Telearuba su pagina di YouTube net na e cuminsamento di e desfile. Un bes mas por scan e QR code pa wak e desfile completo. Y ademas di e manifestacion cultural y e acto protocolar rond di Aruba henter por a sinti e calor y ambiente arubano cu un monton di actividadnan pa celebra e dia special aki. Nos di Telenoticia tabata presente na algun di e actividadnan aki y a compila varios eventonan cultural. Siguientemente un di e compilacionnan di e diferente actividadnan pa celebra e fecha nacional di Aruba su himno y bandera. nos bolbe nos ta tira un bista riba varios skol ku a hasi aktividatnan en konekshon ku Himno i Bandera. Tambe Pop Up News di Web Aruba NV ta bek ku temporada nobo ku hopi informashon riba proyektonan di web. Nos ta bek mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bion sesei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. E pa por keda kumpli ku demanda di awa, web Aruba NV ta bai invertí den un di tres planta di awa, esta e Sea Water Reverse Osmosis number tres. Asha ku Sigurd ta elaborá mas den e promé edishon di temporada nuebe. Bon bini na un temporada nobo nobo di Pop Up News. Sigurd, great ku bo ta join nos atrobe. Danki. Awe nos ta bai papia over di konsumo di awa i di kon e ta keda oumentá i oumentá. Abo sa kuantu awa web ta produsí pa dia? Mm, not really, pero mi ta check un bes. Dal bai, dal bai. Kon bin ku awa pa aña ta keda oumentá? Un di e motibonan ta kresementu den poblashon. Mas hende, pero mas hende ku ta usa awa tambe, i esei ta hisa e demanda. I otro faktor ta industria di turismo i ekonomia, nan tambe ta impaktá konsumo di awa. Aha, Asha, mi ta wak kinan ku pa dia web ta produsí 36 mion liter di awa. Esei ta klòp? E ta klòp, e ta hopi, no? Sí. Kana ku mi, mi ta splika bo. Pa por keda kumpli ku demanda di awa, web ta bai invertí den un di tres planta di Seawater Reverse Osmosis. E planta aki ta mas efisiente ainda ku e plantanan eksistente. E ta saka ménos HFO, heavy fuel oil, i e ta emití ménos CO dos. I esei ta pas perfektamente den e strategia di web ku ta konfiabel, pagabel, sostenibel i safe. I on top of that, e awa ta keda smak mesun dushi manera semper. Yes! Pero Asha, algo ta bisa mi ku the sky is not the limit. Mi ta komprondé ku poblashon ta sigui krese, pero esei ke men nos por sigui usa awa sin wòri? Nos por sigui, pero e ora esei nos ta nifiká ku web tin ku bai produsí mas awa. Esei ke men mas gasto, pero importante tambe ainda ku bo ta emití mas gas venenoso den medio ambiente y esey nos no kier. Mi ta kere si nos kier, nos por usa e awa den un manera mas konsiente i efisiente. Mi tambe ta kere. Abo ke sa kuantu awa bo ta usa? Bishita webaruba dot com pa kalkulá i saka bo som. Te otro biaha! selebrá himno i bandera vários skol a prepará un selebrashon pa e alumnonan i dosentenan i staf di e skol. Telenotisia a e oportunidat di asistí na tres selebrashon kaminda tuma lugar un feria kultural, un marcha kultural komo tambe un open dag. Den kombersashon ku e selebrashon di nos Dia Nashonal. Aldrich Werleman ku e detayenan. Nos ta kuminsá ku e Marcha Kultural, organisá pa Sint Paulusschool, kaminda ku kultura i tradishon a transformá den un parada yená ku folklor, músika, trahenan i roadpiece dediká na nos himno i bandera. I nos a sigui ku e Open Dag di Colegio San Agustin den kombinashon ku e Feria Kultural pa asina selebrá Aruba su Dia di Himno i Bandera. Promé klas, dus siklo básiko uno, manera bo por mira riba stage, nan ta esnan ku ta baila i deklamá poesia i nan ta hasi esaki ku un sifra. E muchanan di tweede klas tabatin e tarea di prepará kumindanan krioyo, etsetera, dus nan ta bende diferente platonan krioyo. Koe bebe etc. Y muchanan di derde cu vierde klas tabata encargo cu duna un man pa e set up di e organisacion awenochi. Esaki ta algo cu tur aña Colegio San Agustin ta haci y tur aña mi ta contento cu e recepcion cu ta haya den bario y es mas awe mirando cu ta varios actividad tin den bario di San Nicolas dus mi ta contento cu e acogida y cu E públiko ku ta presente awenochi. Otro feria cultural a tuma lugar na Colegio Nigel Matthew, caminda tabatin tentnan bendiendo entre otro cuminda típico, cosnan dushe y artesania local. Pa conmemora e Dia Nacional, varios alumno a prepara diferente interpretacionnan cultural cu nos musica típico. Era asombroso cu tur dia ta keda drai cu e poder di bo Creador. Por alimentá ku tur kosecha di e kunuku ku nos ta kultivá lo ta ku frutanan bendishoná. Momento spesial pa Kolegio Nigel Matthew ta ora ku a desvelá e nòmber di e lokal twee ku a keda dediká na Jufrou Claire Romney. Meneer Johnny Winterdal ta kitando, e ta desvelando e nomber di juffrouw Claire Romley. Oficialmente Lokaal 2 ta na su nomber. E aplauso, danki, danki p'e aplauso publico presente. Ta un momento sumamente bunita y grandi. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y mas aki rato Telenoticia pasa varios caminda na unda boluntarionan di Aruba Doet a duna un man na lugarnan cu mas mester di yudansa cu un proyecto. Tambe keda pendiente pa cana hunto cu mi pa riba di brug. Keda cu nos, nos ta back cu mas noticia aki rato. Grandesa di bo pueblo ta nos gran cordialidad. Historia, Un pais chikito pero cu un historia grandi. Y nos hendenan sigur ta gran parti di historia aki. Pronto, a traves di Telaruba, bo historia bo tin cu cont'é. Den fin di siman tras di lomba den diferente centronan di bario y tambe scolnan a tuma lugar e proyecto Aruba Doet. Manera tur aña un grupo grandi di voluntarionan ta bay diferente organisacion y ta yuda organisacionnan cu cualkier proyecto cu ta den necesidad. Nos cameraman a bishita Centro di Bario Brasil, Centro di Bario Tanki Leandert, Colegio Cristo Rey y tambe Special Olympics caminda entrevista e presidentenan y tambe cabesante Pa asina haña sa un poko di nan trabou boluntario di Aruba Doet. Awe ta bayendo hopi bon y manera bo bisa tur tur aña nos ta provecha anke henter aña nos ta mantene e lugar netjes pero semper nos ta usa e e e servicionan di Aruba Doet y awe mi tin ongeveer un diescinco voluntarionan y manera bo ta wak nos ta bezig ta verf duna e full un face look nobo. Paso djis aki mes ègt Janita bai kuminsá. Pero di dia djawe, siendo Barrio Brasil falta algo mas grandi ku boso a tin ku bisa mi nos mester ariba esaki ma nos por trechele? Si nos tin algun proyektonan den e pipeline ku nos ègt ta un pa un nos ta nos ta spera ku e fondonan por yega i ta manera bo ta wak aya banda nan den e volleybalveld nos mester ful e dak kambiá unda e tribune ta. Tambe nos ta van plan dus den aki un par di luna of un luna nos ta bai verf paden. Ful e sala, anto e otro tabata un proyecto pafó unda ta tin e koe hunga di mucha, nos ke cambia nan ful, pone of koe nobo di mucha of algo otro pa nan pa por hunga dilanti tambe. Si e proyecto ta bayendo hopi bon, nos tabata tin djes dos boluntario awe cu a yuda nos cu Aruba Doet pa asina nos por a verf e cancha di deporte di Centro di Bario Tanki Leander. Manera ya ta conoci despues di pandemia eigenlijk Nos centro, centronan di bario na Aruba en general a a cay atras y den nos caso e centro di bario ya caba ta ta den un estado un tiki deteriora, dus el a haci cu nos a el a cay mas atras ainda. Awor nos a coge un tiki forsa cu nos a bisa nos por cuminsa bek pa haci algo y nos a dicidi di cuminsa cu e cancha. Mirando cu tin hopi interes awendia den loke ta Baseball Five, anto nos tin e intencion pa conberti e cancha den un cancha caminda por hunga Baseball Five. Den futuro cercano ta bay tin mas informacion tocante esaki, dus keda pendiente. Pero manera por wak awe nos a nos a logra haci un gran parti di e trabou cu danki na e sosten di Aruba Doet y danki na e sosten sigur sigur di e muchanan di Colegio San Antonio, di examenklas cu a Schrijf in pa yuda nos ku Aruba. Aruba Doet. Eigenlijk nos tabata tin nos tabata tin planea cu e sushi lo a wordo busca, esaki no a logra prome cu Aruba Doet. Si tin hende cu ta willing cu por yuda nos get rid di e sushi pa nos por caba e esquina eynan tambe di e e cancha nos lo aprecia esaki hopi. Banda di e cancha nos a nos a drecha tambe e tribunenan cual awe ta wordo ta haya nan nan verf tambe ora pa Una bes ku tin kompetensianan òf weganan òf training ku mayornan ta wak nan muchanan, nan tin un kaminda ku nan por sinta tambe. Dus. Un biaha mas na e di mas ku un desenia kaba ku e trabounan tremendo di Aruba Doet ku ta yuda diferente instansia pa yega na un meta, es desir òf traha algo òf tene limpiesa òf renobá sierto material òf sierto edifisionan òf mantenshon di nan edifisionan. E aña aki Nos a hasi un limpiesa general den lokual nos a yama un magazijn. Naturalmente dor di tempu bo ta atkirí sierto materialnan ku debí na modernisashon òf renovashon bo no mester mas. Anto esei nos a hasi na skol e aña aki. Nos a disidí di hasi tene un limpiesa general den e magazijn. El a bai hopi bon. En prinsipio e tabata ayera nos a kuminsá di dia diesinku kaba for di mèrdia te oran di atardi lat. Ku e boluntarionan i ku e miembronan di nos mesun kuerpo di maestronan, pa asina nos traha huntu un biaha mas na tene nos lugá di trabou limpi. Bon, nos ta trahando un segundo kort di bolas, boche. Nos tabatin uno, nos ta renobá esun, anto nos ta traha un otro pa nos tin dos. Dus ei ta nos ta drechando e area ku nos ta kambia tapeit. Nos ta kumpra palu pa nos puta na banda. Esaki ta algu ku tin hopi nesesidat di dje? Oh, sigur. So, eigenlijk boche tabata nos deporte mas prinsipal, no? Hopi, hopi di nos atletanan ta hunga, pero despues di covid nos a kai atras un tiki i nos ta bezig, nos mester mas vèlt pa nos por haña mas atleta. I si bo tin dos vèlt, bo por tin mas atleta pa train. Dus ku un vèlt bo por a train muchu atleta, pero awor ku nos ta bai pa di dos, nos ta bai wak pa nos haña mas atleta pa boche. Sí, sí, sí. E ta un di deportenan mas fásil. E ta un di deportenan ku atletanan, bo por bai ku atletanan hopi abou. Anto, esei ta eigenlijk e filosofia di Special Olympics, ku tur persona por hasi deporte, anto den nan nivel. Anto mi ta kere ku esaki ta e deporte ku ta eigenlijk e tabata nos deporte mas grandi. Pero el a kai un tiki atras, anto awor aki nos ta bezig pa traha e kanchanan pa nos por bai na e skolnan, e sinku skolnan spesial i SPGA pa nos por haña haña mas atleta. Despues di un eksitoso enkuentro informativo i interaktivo di e programa Kana Huntu Ku Mi dia 23 di febrüari último na MFA Paradera, kaminda a trata e tópiko di demensia i diferente aspektonan di embehesimiento, a disidí pa organisá un otro enkuentro informativo ku lo tuma lugar djabièrna 22 di mart na Teresita Center na San Nicolas. Orario lo ta di seis ora i mei pa nuebe ora i mei di anochi i entrada lo ta gratis. Lo tin diferente oradornan manera trahador di departamentonan di asunto sosial, sikólogo di Sentro Memoria, gerontoloog i projectcoördinator di Huntu Grandi, Grandi Huntu. Pues marka e kalender pa e enkuentro kana huntu ku mi djabièrnè 22 di mart na Teresita Center na San Nicolas. I aki un rato nos ta konta bo di e kampionato di vòlibòl. I nos tin e yegada triunfadó for di Costa Rica di e tim di Taekwondo, Aruba. Tur esaki i mas na kaminda. Pa tur e giranan, bueltanan i momentunan desisivo di bida, RBC. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree. Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y djaluna den oranan di atardi, atletanan di Team Taekwondo Aruba a yega bek for di Costa Rica. Nos di Telenoticia tabata presente n'e yegada y entrevista Melvin Garcia di Taekwondo Team Aruba, caminda e ta labora riba e participacion di nos atletanan y tambe ta labora riba e dies medayanan cu a logra trece Aruba. Y sumamente satisfecho un biaha mas cu e muchanan a logra dies medaya, cinco di nan di oro. E biaha aki semper ta bay un team pa bay pa loke ta e fightsnan. E biaha aki a inclui un hobencita chikito di apenas kico, sa esun chikitin. El a gana medaya di, el tambe a gana un medaya, dus den Ponce. Dus ya caba ta cuminsa tuma un otro direccion tambe pa e disciplina aki. Por atrobe mucha ta keda mucha, lugar completamente yen. E ta completo otro, completamente otro environment awor ki ya bo sa kico bo tin cu ahusta e drecha. Pa e proximo mi ta kere cu si e tabata di tres lugar e biaha aki, e siguiente lo ta of un oro of e di dos lugar. Kico ta pasa cu e Campeonato aki, President Cup aki a conoce diferente, diferente, mayoria di nan tabata di di Centro America pa Sur America, tur ta tey, tur esnan cu ta tey ta esnan cu ya caba ta campeonnan nacional, campeonnan cu a yega gana ya y campeonnan y esnan cu a yega di participa caba den Olimpiada. Dus e no tabata facil pa esunnan mas grandi, pa e chikitinnan tampoco no tabata facil, tabatin un team, sigur nos tin cu menciona e team di Panama cu tabata hopi fuerte biaha aki, Ni di papia mes di henter e team di Costa Rica cu a bin cu un un dan ta den nan curai cas. Nan a bin cu nan miho arsenal di di fighters pero nos muchanan a logra gana nan. Nos por menciona un un Jetro cu a haya dos pelea no tabata facil. Boy guia naturalmente boy guia di e coachnan a logra di bin tambe cu un di e cinco un di e cinco medayanan di oro di cual Den total, manera mi menciona caba ta dies medaya di oro. Perdon, dies medaya en total, anto cinco di cinco di oro y ta Jethro. Campeonato di volleyball binti binti tres, binti binti kuater a sigui den fin di siman, desde cu a cuminsa november di aña pasa. Mena Curiel, cu ta presidente di Aruba Volleyball Association, ta mira cu e biaha aki hopi hoben bou di diesnuebe aña participa cu ta haci e wega mas competitivo. Nos a kumsa ku e kampionato di binti binti tres, nos ta bisa binti binti kuatro, anto nos a haya sorpresa grandi pasobra ku nos a haya muchanan mas yòn e biaha aki den e kampionato ku ta muchanan di yu dies sinku, ku ta dies kuatro, dies tres, dies dos, dies un aña. Anto mi ta kere un desaroyo hopi tremendo. Nos kampionato a kumsa bon, nos tabatin hopi timnan den yu dies sinku, ku ta muchanan bou dies sinku aña manera mi a bisa, mucha muhé i mucha hòmber. Nos tabatin yu dies nuebe, mucha muhé i mucha hòmber, esei ku men atletanan bou di Diesnuebe, diesocho, diesshete, diesinku, asina ei. I nos tin tambe e aña aki nos tin A klas, semper nos tin A klas, kabayeros, damas i kabayeros. Normal nos a tin tambe rekreativo tambe hinká den e kampionato, anke nan ta hunga apart, pero nan ta den e kampionato. Pero e aña aki si nos a ward'el pa e Kopa Ava. Nos Kopa Ava nan lo bini e kampionato bèk. Un kampionato ku a kuminsá na novèmber aña pasá, unda ku nos a hunga eigentlik kasi tur nos weganan akinan na kolegio. Debí na e salanan ku no tabata kla ainda na Santa Cruz i na Noord. Pero akinan e sala ta tremendo, bo por hunga enkele weganan, dos wega apart, kuatro kuatro teamnan ta hunga. Sala un tiki kalor, pero e weganan ta bon. Hopi públiko, manera awe nochi finale ta un sorpresa grandi. Vooral ora ku e públiko a bini pa e youthsnan. Anto esei mi ta hopi hopi kontentu mes. Na Aruba I kasi den Caribe nos ta kumsa ku deporte ku di volleyball ora e hobennan ta dieskuater, diesinku aña. Enton esei ta muchu lat. Si bo wak na Merka, na Europa etsetera bo ta mira ku China, Japan aki tambe bo ta mira ku atleta kumsa ku seis, shete aña. Pero esei kier men ku bo mester tin bo atletanan ku por sa kon bo ta entrená un mucha di e edat ei. Anto esei nos tin un skarsedat di djele. Nos tin nos tin coaches nan a bai curso, sa con ta haci esei, pero e demanda ta hopi grandi. Dus awor aki nan nos mester traha riba esei pasobra nos no tin coach suficiente. Y ami mes ta kere nos yega na un epoca unda cu volleyball a desaroya mundialmente, unda cu bo no por tin no por tin no knowledge. Pasobra ku bo mester sa kon bo ta entrená un mucha di seis aña, kon bo ta entrená un mucha di dies, kon bo ta pake an, kon su motorik ta, kiko bo por verwagt di dje, kiko no. Pero tambe kon bo ta hasi pa haya e deporte leuk. Dus tin hopi vaardighedennan ku nan mester tin. Anto esei ta pisa un tiki pa nos awor aki nana. Dus na mi un chèns awor aki nan pa bisa públiko di Aruba, vòlibòl tabata semper hopi grandi. Si bo tin interes pa vòlibòl, Subi nos website Aruba Volleyball Association of dal nos un call sinku seis shete ocho nuebe sinku sinku pasobra cu nos tin demanda pa entrenadornan. Demanda pa entrenadornan cu kier cuminsa y ora bo cuminsa bo por haci cursonan tambe. Dus pero e animo mester tey, e smak mester tey. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan.